Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри 18 шкулта тӗплӗ юсав пырать. Пӗлӳ ҫурчӗсене ҫула ҫӗнетме пуҫланӑ та ҫитес ҫуркунне вӗҫлемелле. Вӗренекенсене вӑхӑтлӑх ҫывӑхри шкулсене куҫарнӑ. Ҫавах та икӗ объектра тӳрех йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Паянхи кун пӗринче Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта юсава палӑртнинчен маларах вӗҫлеме тӗллев лартнӑ, тепринче, Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта вара подрядчике улӑштарасси пирки сӑмах пырать. Пӗлӳ ҫурчӗсенчи лару-тӑрупа вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Никӗсленӗренпе 35 ҫул ҫитнӗ тӗле Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкул тӗпрен капӑрланӗ. Кӗҫӗн класра ӑс пухакан пин ытларах ача ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусене хаклама пултарать. Хальлӗхе пӳлӗмсенче строительсем хуҫаланаҫҫӗ, уроксене вара вӑхӑтлӑх ҫывӑхри шкулсенче ирттереҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне тӗпӗ-йӗрӗпе улӑштармалла, ҫурт тӑрри, чӳречесем, шалти пӑрӑхсемпе коммуникацисем, стенасемпе урай таранах ҫӗнетмелле. Ӗҫе тума 190 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Ҫав шутра юнашарти бассейн ҫуртне те ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Анчах малтан кунта проектпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене татса пама тивнӗ. Ҫавна май юсава кая юлса пикеннӗ. Халӗ ӗҫ кал-кал пырать, объекта палӑртнинчен чылай маларах вӗҫлесшӗн. Подрядчик ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче ачасем тӑван шкула таврӑнасса шантарать. Ҫӗнӗ Шупашкарти ют чӗлхесене тарӑннӑн вӗрентекен пиллӗкмӗш шкулта вара пӑшӑрханмалли сӑлтав чылай. Пӗлӳ ҫуртне 71-мӗш ҫулта хута янӑ. Тахҫанах юсав пирки ӗмӗтленнӗ. Ӗҫ вӑтамран икӗ уйӑх юлса пырать. Йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ҫын ҫитменнипе, ӗҫлекен ҫын ҫитменнипеле. Мӗншӗн тесен шкул пысӑк-ха, ҫын ӗҫлекен ҫын нумай кирлӗ. Вӗсенчен чи малтанах 20 ҫын, ҫирӗмрен кая мар пулнӑччӗ. Хамӑр калаҫнӑран 50 ҫынран кая пулмалла мар. Кунта 2018-мӗш ҫултах проект туса хатӗрленӗ. Чӑн та, ӑна улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе санитари йӗркисем ҫӗнелнипе пӗрлех унта хӑш-пӗр ӗҫе те шута илмен. Сӑмахран, урайсене улӑштармаллине тӗпе хуман. Ахаль те вӑраха кайнӑ юсав тата тӑсӑлма пултарать. Подрядчикӗн хӑй айӑпне пула ку таранччен пурнӑҫланӑ ӗҫе тепӗр хут тума тивет. Шыв аннӑ, шыв аннӑ тӑваттӑмӗш этажран пӗрремӗш этажа ҫитиех. И тата вӑл ӗҫсене тӑснӑ, тӑснӑ, малалла та тӑснӑ. Хальлӗхе тӑснӑ ӗҫсене майлаштарса пыраҫҫӗ. Тӑрри тӑрса столовӑй енчен, спортзал енчен ҫавсем анчах тӑрса юлнӑ. Пиллӗкмӗш шкула тӗпрен ҫӗнетме 70 миллион ытла пӑхса хунӑ. Укҫан чылай пайне подрядчике куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Строительсен ҫывӑх кунсенче хӑҫан тата мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине графикре ҫирӗплетсе памалла. Унсӑрӑн юсава урӑх компанине шанса памалла пулӗ. Республикӑри шкулсене ҫӗнетме ҫӗршыв бюджетӗнчен 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Ҫапла майпа икӗ ҫулта Чӑваш Енри 31 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсамалла. 12 шкулта ӗҫе вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Святослав Петров.